ווייל מ'קען נישט זאגן א מענטש נישט א מצער, די תורה איז נישט געגעבן געווארן פאר מלאכים. תורה זאגט אבער איין זאך, גראב נישט! גראב נישט! זיי משתדל ווי ווייט דו קענסט נישט טראכטן פון דעם, און אויף דעם קיבל שכר על השתיקה. א זעלבע שטייגער וואס מ'שמועסט ווען רבי יעקב מאיר האט געזאגט אז ער ווערט דערשראקן, ס'איז אריינגעפאלן אזעלכע הרהורי עבירה אין קאפ, ער ווערט דערשראקן, זאגט ער שטייט אין ערגעץ נישט אין די תורה אז דא א איסור זאל אריינפאלן א הרהור עבירה אין קאפ, די עבירה איז וואס נישט ממשיך זיין, דאס איז די עבירה. די זעלבע זאך די תורה קען נישט זאגט נישט א מענטש איז נישט זיין בצער, ס'איז אריינגעפאלן א צער, אבער גראב נישט אין דעם, דאס זאגט די תורה, גראב נישט דארטן, הייב אן צו גלייבן אין אייבערשטן. אין בית ישראל פלעגט דערציילן אז דער רבי רבי שלמה לייב לענטשנער אמאל געזעצן ביי טיש, און דער רבי רבי שלמה לייב האט געזאגט אז די גאנצע וועלט נישט ווערט איין קרעכץ, און ער קרעכצט, די גאנצע וועלט נישט ווערט איין קרעכץ, און ווען רבי שלמה לייב האט עס געזאגט איז געקומען א פאל אראפ א באנק אויף זיין פיס, און האט ער געגעבן א קרעכץ. געבן א קרעכץ. איז דארטן געווען עפעס איינער פון די חסידים וואס האט געהאט א מידה קדושה ויתירה פון תמים תהיה, געווען א גרויסער תמים, האט ער געשריגן רבי, דער רבי האט דאך יעצט געזאגט דער גאנצע וועלט נישט ווערט א קרעכץ, זאגט ער איך זאג עס ווייטער אבער ס'טוט וויי קרעכצן, איך האב דא, ס'טוט וויי שרייט מען, מ'איז בצער, אבער זאלסט וויסן, זאלסט וויסן אבער, אז דער רבונו של עולם פירט די וועלט און ס'ליגט דא א טובה. דאס זאלסטו וויסן. אנשטאט צו גראבן אינעם צער, איז זאלסטו וויסן לאז אראפ א פראפיל. למעט חובה על האדם למעט ערך מצוקותיו. טייערע אידן, האלטן דא אין הייליגע טעג, ימי טהרה, ספירה טעג, ווערט די לשון רמבן אין פרשת אמור, זאגט והימים שבינתיים כחולו של מועד. ער זאגט די טעג צווישן פסח און שבועות די ספירה טעג כחולו של מועד ס'חול המועד. הייליגע טעג, טהרה טעג, מען רייניגט זיך צום בורא עולם. מען רייניגט זיך, מען הייבט זיך, שטייט אין אבודרהם, פארשידענע ראשונים, אבודרהם זאגט אויף ספירה, פארוואס ציילט מען ספירה? און פארוואס הייבט מען אן דעם שבת פרקי אבות, וואס איז דאס? אלס וואס? זאגט ער ווייל ווען די זון הייבט אן צו קאכן הייבט אן די בלוט צו טרעסלען, פו, אויף תאוות. און ממילא האט מען געהייסן מסכת אבות זיך מטיף אין יראת שמים און אלע פניו נעבוד זיך געבן א פארטיף. מען האט געהייסן ספירה, זאגט ער אזא שטייגער פונקט ווי ס'איז דא די א baby גייט מען אין טיפת חלב, אין טיפת חלב, וואס וואס מאכט מען טיפת חלב? איינשפריצן, וואס איז די איינשפריצן? די חיסונים איז א א איינשפריץ מונע אז ס'זאל נישט קומען קיין מחלות צו baby, יא? דערפאר די baby גלייך אנהויב זומער האט אזוי אין ניסן אייבערשטער געהייסן איינשפריצן די בלוט די ספירה כדי לטהרנו מקליפותינו וטומאותינו. די איינשפריצן די בלוט אויף טהרה, אוי! די איינשפריצן די בלוט אויף טהרה. ווייסט די ערוך השולחן ברענגט אין תפ ט, ס'איז א מהרשא אויך אין ראש השנה ט ז, אז די עומר איז געווען פון שעורים דאס איז מאכל בהמה. די חיטים איז געווען פון שתי הלחם מאכל אדם, שבועות איז מאכל אדם, און אויב ערוך השולחן די זעלבע זאך די מהרשא, ערוך השולחן תפ ט מהרשא ראש השנה ט ז, ווייל די טעג איז אלע צו ווערן פון א בהמה צו א מענטש, א בהמה צו א מענטש, אוי, פון א בהמה צו א מענטש, וואס הייסט א בהמה? די ידיעה עטרת צבי זאגט, אם מוסר אדם מן הבהמה, אוי, זאל קענען זאגן ניין. ער זאל קענען זאגן ניין, אן אביסעלע שליטה אויף זיך, מוסר און א בהמה אוין. מיינט נישט ניין ארויסצוגיין פון בעט פארטאגס, נישט דעמאלטס ניין. אוין ראשי תיבות יא אדער ניין, אמאל זאגן יא און אמאל זאגן ניין. אבער דאס איז דער מוסר אדם און א בהמה. דו ווייסט נישט אמאל איינער איז צוריקגעגאנגען צום רעבן האט אים געפרעגט ער מאכט יעדן אינדערפרי שלא עשני גוי שלא עשני עבד שלא עשני אישה, האט ער געפרעגט דעם רעבן פארוואס מאכט מען נישט שלא עשני בהמה? האט דער רבי אים געענטפערט מחשש ברכה לבטלה, וועסט אפטון וואס דו ווילסט, וועסט קאטשקען און ראטשקען און מיינסט זאגן שלא עשני בהמה, ס'איז א ברכה לבטלה. וואס איז די נעשה אדם געווארן נאך אבירת הבהמה? אזוי זיין די מוסר אדם און א בהמה, רבותי, דאס איז דאס איז נאר דאס ווארט אייבערשטער פון אונז אויף די טעג, דאס איז מיין טהרה, איר ווייסט אז ס'איז דא אינטערעסאנטע זאכן אין משנה אין עדיות, אזוי ווייסט דאך די עולם וואס חכמים זאגן אז משפט השם בגיהנם, י"ב חודש, רבי יוחנן בן נורי אומר, זאגט די משנה אין עדיות, ווען משפט השם בגיהנם? איין צייט, מפסח עד עצרת. פסח עד עצרת? ספירה טעג, דעמאלטס ברענט די גיהנום וואס איז? שטייט אין מהרשא, דאס איז ימי טהרה, די מהרל, די מהרל זאגט די טעג עולם נתעלה, וואס איז טייטש? די געדאנק איז אזוי, ווייל די גיהנום איז נישט צו שלאגן מענטשן, די אב הרחמן וויל נישט פארברענען מענטשן, נאר וואס, נאר די תאוות, די תאוה'לעך, די קאטשקע ראטשקעס, דאס קען נישט אריינגיין אין גן עדן, פארשטייסט? ממילא מוז מען דאס רייניגן, איז דא עפעס אזא חומר פון עקאנאמיקע וואס הייסט גיהנום, וואס דאס רייניגט פון די, פארשטייט איר גיהנום, דאס איז טייטש זאגט ער, איז ער מסביר אזוי, דאס איז ימי טהרה, אונטן רייניגן זיך מיט די ספירה, און אויבן קען מען שוין נישט קיין ספירה, דארטן איז די גיהנום, ווייל די טייטש איז ימי טהרה, חידושי הרי"ם מסביר ס'איז ימי טהרה פשוט. נישט נישט צו שלאגן, און ממילא פאר איז אויבן אין בית חודש, די זעלבע שטייגער איז א טהרה טהרה פון אונטן און אויבן, מען רייניגט זיך, מען רייניגט זיך. איך האב געזען אמאל א הסבר, שוין לאנג צוריק, אז די געדאנק איז ווייל דער, ווייל איינער וואס רייניגט זיך אין די טעג, רייניגט זיך אין די טעג, קומט נישט אן צו קיין גיהנום, ער קומט נישט אן דארטן. טאמער ער קומט אן צו א גיהנום, זאגט מען ווייל טייטש די טעג איז נישט אויסגענוצט, דערפאר איז משת רשעים בגיהנום מפסח עד עצרת, ווייל עס איז אנטי ימי טהרה. איר ווייסט אז די שפת אמת ברענגט א לשון פון זוהר הקדוש, עפעס א מורא'דיגע לשון. די שפת אמת ברענגט א לשון פון זוהר הקדוש אין פרשת תצוה דף קפ"ג, שרייבט ער דעם, ברענגט ער פון זוהר הקדוש, דמאן דנוטיר אנא יומא מפסח עד עצרת, אין צריך לבוא במשפט בתשרי, ער האט נישט וואס צו קומען ראש השנה יום כיפור במשפט. מורא'דיגע לשון זוהר הקדוש אין פרשת תצוה דף קפ"ג, דמאן דנוטיר אנא יומא מפסח עד עצרת, אפגעהיטן, היט די טעג, אין צריך לבוא במשפט בתשרי. מורא'דיגע טעג, ס'איז געהויבענע טעג, טהרה טעג.